بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай ламазан жайн дуьйцуш дара вай, Ӏумдатул Ахькам чуьра Бухари, Муслима а шинне а барт хилла долу хьадисаш ду кхарш. ТӀаккха тахана суннат ламазаш дийца дуьйлур ду вай, иншааллахӀ, суннат ламазаш. Вай жамаӀат ламаз дийцира вай, суннат ламазаш, и Бухари, Муслим чохь деана долу суннат ламазаш дуьйцур ду вай. ТӀаккха и суннат ламаз ша вообще хӀун ду, суннат ламаз Делан Элчангара, алейхиссалату вассалам, вайна деана суннат ду иза, цо лелийна ду иза, цо массо а хенахь а лело хьаьжна ву иза, ша цӀахь мел ву. Сафарехь волчу хенахь деш ца хилла цо суннат ламазаш, цхьа Ӏуьйра ламазан дерг доцург. КхидӀа дерш цо деш ца хилла, амма цӀахь волчу хенахь оцу суннат ламазаш деш хилла Делан Элчано. Иза а диканех са валар ду иза, къинош гечдар ду иза, и тӀаккха хьан фарзан тӀехь хилла йолу гӀалатонаш дӀакъовлар ду иза, оцу суннаташца цхьаьна. ТӀаккха и цундела и сунната, масалан, Дала уггар дуьххьара лай хьавалийча къематдийнахь цуьнга хоттур дерг хӀун ду? Ламаз ду. Хьан ламаз дика хиллехь, кхидӀа йолу Ӏамалш дика хир ю аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Хьан ламаз ледар хиллехь, кхидӀа йолу Ӏамалш ледар хир ю хьан. И тӀаккха Дала эр ду боху, хьовсийша цуьнан суннат дуй аьлла. Фарзанаш и тоьаш ца хилча, хьовсийша цуьнан суннат дуй аьлла, и суннат хьаоьцуш фарзан меттана чу гӀоттур ду боху. И цундела оцу суннато вайна къематдийнахь фарзан тӀе ца тоьаш хилла долу цхьа, масалан, случайно ламаз кирахь доцуш дина хуьлийла, аса кхидерг хуьлийла, тӀаккха ойла дӀаяхана цхьа галдаьлла хуьлийла иза, масала, виццал кхо ракаӀат дина хилла диъанна меттана. И иштта меттигаш цо восполнять йийр ю оцу суннат ламазаша, и цундела вайн Дала а вай совгӀатана дина ду иза. ТӀаккха 53-гӀа долу хьадис ду тахана, Ӏабдулла ибн Ӏумарс дуьйцуш ду, радияллаху Ӏанху, къала: «Саллайту маӀа Расулиллахи саллаллаху», Делан Элчанца, алейхиссалату вассалам, суннат ламазаш дора ша, хӀун боху ду, Делан Элча дийна а волуш, шена гина долу Делан Элчангара суннат ламазаш мила дерш дара? «РакӀатайни къабла зухр», делкъа ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз дара, делкъа ламазан тӀехь ши ракаӀат суннат ламаз дара, «ва ракӀатайни баӀдал жумӀа», рузба ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дара, «ва ракӀатайни баӀдал магӀриб», маьркӀаж ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дара, «ва ракӀатайни баӀдал Ӏиша», и пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат ламаз дара боху цо. И Бухари, Муслим шинне а барт хилла долу хьадис ду. Юха кхин цхьа риваят ю: «Фа аммал магӀрибу вал Ӏиша вал фаджру вал жумӀа фа фи байтихи». И цо, масалан, оцу магӀрибаца долуш долу суннат, пхьуьйра ламазца долуш долу суннат, Ӏуьйра ламазца долуш долу суннат, рузбан ламазца долуш долу суннат цо чохь дора боху Ибн Ӏумара. Делан Элчано шен чохь дора иза. То есть цо аслангахьа суннаташ чохь деш ду, маьждигехь деш дац, чохь деш ду. И тӀаккха и Бухари риваят ю: «Анна ибн Ӏумар радияллаху Ӏанху хьаддасатни Хьафса», Ибн Ӏумара дуьйцуш шен йишо Хьафсато дийцира шега аьлла, Делан Элчан хӀусамнана ю иза, вай нана ю иза. «Анна набий саллаллаху Ӏалайхи ва саллам кана юсалли саждатайни хафифатайни баӀда ма ятлуӀул фаджр». И Делан Элчано шен чохь волчу хенахьа доцца ши ракаӀат суннат ламаз дора боху Ӏуьйра ламаз дале хьалха. И тӀаккха и суннат ламаз, Ӏуьйра ламазан долу ши ракаӀат суннат ламаз ду, иза цуьнан сифат доца хилар ду. Доца ду иза. Къулхи, риваяташкахь Къулхи, Кафируни доьшуш хилла аьлла цо. И тӀаккха и Ӏуьйра ламазал хьалха долуш ши ракаӀат суннат ламаз доца хуьлуш ду. «Ва канат саӀатан ла адхулу Ӏала ннаби саллаллаху Ӏалайхи фиха». И Ибн Ӏумара боху, и ша единственный Делан Элча, алейхиссалату вассалам, цуьнан чу ца воьдуш сахьт иза дара боху. Ӏуьйра ламаз азан динчул тӀаьхьа ша иза чу ца воьдура ша боху цунна. Амма кхидӀа йолу хенашкахь Ибн Ӏумар чу лелаш хилла цунна, хӀунда аьлча цунна йиш ю цуьнгахь. Цунна йиш ю цуьнгахь, и цу чу вахана, цу чохь йолуш йолу Ӏамал передавать йиш ю Ибн Ӏумаре, радияллаху Ӏанху, хӀунда аьлча шен махьрама ю цунна, и тӀаккха цунна хӀусамнана. И цундела цо цу чохь долуш долу хьал передавать дина цо. Амма и Ӏуьйра ламазан хьалха йолуш йолу и хан, и Ӏуьйра ламаз азан динчул тӀаьхьа ша чу ца воьдура боху Делан Элчанца лерам беш, и хан а чу воьдучу хан йоцун дела. И тӀаккха иза и хан Хьафсато еана вайна. Оцу Хьафсато, радияллаху Ӏанха, цо доцца ши ракаӀат суннат ламаз дора боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И тӀаккха и оха хьадискахь вай мел ду билгал долуш долу, мел ду сунната, и Ӏуьйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз ду, юха делкъа ламаза хьалхий, тӀаьхьара цхьаъий, ши суннат ду, юха малхбуза царна цхьаъ дац, маьркӀажан тӀехь цхьаъ ду, пхьуьйран тӀехь цхьаъ ду. Пхи ламаз хуьлий вай уьш? Пхи ламаз ду, 10 ракаӀат ду иза. Иза а Бухари, Муслима, Ибн Ӏумарс деана долу хьадис чохь дерг ду. Амма а догӀи Тирмизи чохь деана, радияллаху, оцу Тирмизи чохь деана, Делан Элчангара, алейхиссалату вассалам, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, зухрел хьалха диъ ракаӀат дора аьлла. То есть шира, иза как бы постоянный дерг ду иза. И тӀаккха Бухари, Муслим риваятана дӀа тӀетуху вай и Тирмизи хьадиса, и тӀаккха вай всего 12 ракаӀат хуьлу вай дийнахь. Делкъа ламаза хьалха ши ламаз хуьлу, тӀаьхьа цхьаъ хуьлу, и цул тӀаьхьа 12 ракаӀат дӀанисло вай Делан Элчангара, стабильно деана долу 12 ракаӀат ду уьш, массо а хенахь цо деш хилларг ду иза. Единственное, и Ӏуьйра ламазанна хьалха долуш цо ши ракаӀат суннат ламаз цо цкъа а цкъа дуьтуш ца хилла. Иза я сафарехь, я хьадарехь дуьтуш ца хилла цо иза. И цхьа суннат цо массо а хенахь деш хилла, кхидӀа долу суннаташ цӀахь волчу хенахь деш хилла, амма сафарехь волчу хенахь кхидӀа дерш а дуьтуш хилла цо. И тӀаккха оцу хьадисехь вайна билгал долу, и суннат ламазаш дар суннат хилар, и ламазаш дар суннат хилар, тӀаккха Ӏасран цани, малхбуза ламаз цани цхьа а суннат ца хилар билгал долу оцу хьадис цани. И тӀаккха и суннат ламазаш чохь деш хилар, ши чохь деш дар гӀолехь хилар билгал долу вайна, и тӀаккха Ӏуьйра ламаза хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламаз доцца дар а билгал долу вайна. Иза доцца дича гӀолехь ду. И тӀаккха и яра а, яра ламазаш вай элира, хьикмат хӀун ду цунах? Хьикмат хӀун ду? И ламазаш а фарз ламазан тӀехь тӀе ца тоьуш долу, и цунна кхачам ца хиллехь, оцу суннат ламазаша хьал кхачам бийр бу фарз ламазанна а, и тӀаккха цхьадолу хьалха деш долу ши ракаӀат суннат ламазаш, иша а фарзан кечам беш, аьлла цхьаболу Ӏелимнаха. Фарзан кечам беш, хьайн дегӀ кечдеш, фарз дала я, и Аллахьан суннат а дина, цул тӀаьхьа оцу фарзан хьо кхин а чӀогӀа дог тӀедерзон дера, иза хьикмат ду аьлла, оцу суннат ламазаш царна долуш долу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.